Mandwi Bazaar Goria Mela berelanya tini hinkhe nai tongdi ani blog no pasak jora. Nana yo kahinte sai khnar gadang mai sa sanmani. Mo khai thago. Burang da khata agis nahala go su sala ka ham ta kon. Hello guys, welcome back to my new vlog. Hai no hai lam supiro no ngani katal vlog. So guys, norok jani thumbnail title no ni saiman thangna dabung gyang paro thangnan nai tungo ge Goria ni bagai kisa mani rok nai nai para thangnai ge norok nai tunan vlog no paisa homo gyang order dui nai bag kaisa na mani angka nai tungjaka norok na nai tungjaka nai mela omo tui thanai ang tini tabuk ge nokhor sinai ko sunglass thuina ka tungmani bagai scooty rok ka mokolo hasing rok habu honani thui ma thang tabuk ge nokhor na nai tongo ge norok bai thangai malayana ge tabuk ge thanglai tonglai khan norok ba para thangai direct nogo sogi mara laisiwano lamo block khainani satung belai so ge nogo sokpai kya nogo sokpai nai mairok sai pai kha tam sanai phai block khainani tongmani no somoisima liya Paiga Kokborok salaiga masuk maika kisa misa para paiga tongthoya deba hangga bagai bogis thangsiu get ang tau blog khaitomon gan rongma ang tini Mandwi Bazaar funugano tini Mandwi Bazaar mela tamninga khana Goria ya deba ga Goria Mela ga tabu kisa thangnai bazaro gurinai ge shopping rok khailani mane mani rok pailani ta koekta kahamman khangkai dam bagai tabu mela thangnan bagai reading na nai tongo ge nongno aro thangi funugano ge teke sapsa Mandwi Bazaar nukha ano comment khaisali bobo haitong to hato saimia but mela hangai to dukan dong so khlogai nai ni wan sunggung ge patak thangi nai gena ge thangai nai norok malen ko yang go hungkai norok ni kumui kharmo chaka sungdak yang na hala yang ko bujit light kai to ha ko rong janala thepa pai mane ang video ka ko khlai lang jale ya nga janala to thepa lang ma kha tabuk ge bazaro thanani nongkhor laikya ge norok nai tungni angkha ro kisa video khlai tongmani bazar thana sakang ge tabuk ge thalanyai ko auto bo sokpai jak nok buskang no sokpai kyang ka ba okay thanglai tongo bazar sogoi malai kamnai sakang Lagi. Kenapa? Hinkhe tabuk gangkai bazar sogoi ke no Mandwi Bazaar ni churimala set to hablaikia mani rok nainani hinai agi cherepuro ni bazar haimani rok sumui to mansiu o kaisa somoi tongo obo hai je mane tamchana agi cherepur rok ta chung to cherepur rok khasiya bujiya bole ge ma somoi bazar haikyang gai rogo mani sani kapma rok ge somoi kaisa anti hai jorabo tongo je paina musung phano pairena musung phano busuk gya jora rok a jora rok muitomano tabuk bazar rok mo haike rok thangang kai agi sanai mani manyang marok te ma songbo rena musung gei ri mayang ma mani rok muitomano ta bazar rok thanga ka churi mala set rok agi kap mani rok ani wasa usu ma hai rok muta agi chere puro go ngai tini ngai ko sung ma songman thalaijak bazar rok ngai ko ang o janga hani clip rok nai nei mani kono to paina ni krei ba thaipano bazar rok thanga gai mani rok nukhangkai ko haino nailai uta ge ang khau janga han churi busa rok tam rok haino nai tongo ang kun to paina gri ba thaipan nai uta bazar ko thangai tei tamsa ang to hanche bazar jese mela amte hai rok gai manai nai ni ga onek na expert ngai ba gai ko nai tongmani ge tam khlai tam pai norong nang phunugoi manye phano joto phunugoi manye phano norong je norong nang je phunung mancha phunung nai norong nai tungdi ge ko ango jagai clip duita chikon jar packet duita naithok jagui na kha amo kaisa 30 taka ni saung ka bang jora 50 kai redi hini ne jora 50 khai na kha ge ma bo aina kaisa paina hini ne nayong ka ba ko aina kaisa na laikha ge norong nai tungni ani blog no pa sak jora sabo Mandwi ni borok ano o video nai tong ba nugui tong ano comment khai sabaidi tai hinge norok biang jagani ani video nai tong bai norok jotono ano comment khai sabaidi hinge Goria Mela wa highlight sengkhe Mandwi Bazaar guri nai mani phaya balo ka angka ba tini hinge bazar haboi guri nai laijak hinge
yang nasing bidi chung tini jotono white twinning laijak omoni pore hinkhe o jagao bugo manui rwna bagwi tamsanai khana prasad barongnai bla khana Goria puja hinkhe ba tini o jagao iko tabuk follo koyekta hati khai tonglaio maso hinkhe iko yango manui rok nai tongmanta hinkhe norok nai tongdi taikhe norok budamo haikhe Goria puja puro nogo mutai barok ano comment khai sari kai ko manai nai tong hunai ang sai tong mone apu mutai tamsani buk baga posat baga hati khai paron bagi ja seng tayang aguli halo ui tabuk ge Mandwi Bazaar hadi khai tong oro haino kisa ko bag rok nai tongmani ta bazar guri nai khata tini gang bo ga Mandwi Bazaar ga onek kotor sipia Mandwi Bazaar hai ang mane onyo para je ani jaiti gusi tongo para rok pon thangmani ang bazar rok mane amsuk Mandwi Bazaar hai kotor nugyata Mandwi Bazaar ga motamuti toru je nuknai phainai rok ga jojon saima banya ge tabung gai ko az tasing folna baiman pore oro ga mum dub rok nai tongo mane khana ni mutai ni bagita kai norok nai tongdi ani blog no pas sagjora angje ani je khaimani ang je choli tongmani amon nok no phunung nai ke yang jeng khai tung phalai nai nasing laijak eko Mandwi Bazaar busuk birtini khana Goria ni joton hadi khaile baijak bir rak Mandwi Bazaar ko yang pama ta kai thali panya nai cholayo bau kai thali nai to oh mayo tum kale chehra pramaro to ko gramin bank buskang kai lotar thung to keteria thungri to tabuk ge bazar guri oi haino ri rok sungui naiman tang top naimani 350 sajo am 350 ang no subui kanmanu hunai ang bere ke heke nai gamon pore nga tungsu kanane Pepsi agi chere puro Pepsi chama hai mar khanyo agi chere puro mo hai Pepsi rok ja suka ge tini gang o jaga Pepsi phalma nugui ro khaba sana hunai ne Pepsi nai tungo gam pore hengke nabai nei tabung ga jotono bazar hati khaibai nei nogo thalai sinani hunai nei tabuk auto kanani phaileka bazar hati khaibai nei ge norok nai tungni nogo thangai norok bai malai ne tabuk gari kai nei auto je phaipuro kai haimani ombaino tabuk bo kai thalai nei ge go ta khai phaika kalaikha ge Pepsi chalai tonglaikhya paitumani o orange color Pepsi chamani sab biri koporo phonangai sibaikya gamte hinino black color nakha kodi koporo nangana hunai nai ngai takha chawai nai nogo thangtong layo nogo sogui nai norok bai malai laisiban tabuk ge nogo sokpa gai ko ang clip paitumani tini Mandwi Bazaar ni kun phan paibuya amo simno clip simno packet kaini paiti phayu tam paina kun si paina kri mane kaham si nugjaya tabuk ngangkai scooty chalok ya balok suka nei nokhlaw kisa chalok nagina ni chalok nanya nai tongdo am se tam so sori hilika chalok ismalian norok nai nai di annom na ang kisa sa motor na ji kisa sa bistar ni kisa sar de kisa sa motor de
Bereronde. Sao đi à? Bereronde. Bereronde. Orang sini. Sabi apa hari sini? Scooty, salu ke balu khani ne. Salu mai gana ne, salu ngai men tam senga se busa khilika. Salu ngas mali ya. Kirma hainge salu semani ya busa khiligi ne. Awasya serung pura kapura serung to tang salu ngani. Yang salu ke jadi kana pa. Tini salu ngai men tam busa khilima hai kirma hainge salu semali ya. Nokla salu ngani hanai men. Yang babu thaju khage hono ne. Thaju khag dong. Ko thaju buka. Sinong busang. Wow, nah deh. Korma kelas. Kolok. Kan maka enggak paper tulisan. Kau bus tang ni jat khali pe kya. Or kabang man unko thaichu jat tu machine or ta ngam ka kaisa jaga ni am ka kolok jat. Am ka hajar khak pa kya tai kabang jat tu. Kini khali telang ni kabang ma khai. Moto mak khai almost moto mu thaichu nan char song bari bisini almost isi noro ni jar moto mu jong Kamu nana songora khai ai nana nana TV o kare risne ang TV o aun bang khai dong ngoi ko nana khai tang khai dong sa nana ne no no video khari dong a aun khai dong wo aun bang khai dong nana ko yang go thau ga byang sa kia thong an nana nin busuk bos horong kana không làm được ai chứ Sang khoan xin hari nana bo busa awan bang khai nya dong tong ho nhưng nhà phơi mấy bữa sao 네, 대체로 이래. 상담 그냥 나가래. 그다 그러니까 정원지 가가 넘어 대체로 나 이렇게 해. 그거 잡아 먹었어. nana songora phaijak tổng số tăng không được agi serai puron jimi bong norang mane tam chane agi serai purul progang bong mane nana songora rogo mama agin jogo to mane ma song ungko bolong rogo tam chane muya rok phanya thanga ga sung agi serai purogo to ma song to ano sung to nongang to nonga agi saikna jak na bang ga ma song bolong muya rok phanya rok thang purogo ga ano nana songora kalang thang ta ngin har nana sung ta mo busa burjek mai kha agi serai puro ano bongor ke kalangi thangmani ang tak sigla sob thang ga borbo burjek mai skota ana na yang na hala hi koneng no nang video khai tongo nung ulu no nang nai to mane ja om te kamaya burjeng ja ja hata nana chong kharma singja sin borong sorong no kha busuk asai puro chikon chatong mani se người ta phải cái sao busuk torte ngi salja jotun bura burisuk ungo sin bororong ni tam sane khumbu bar haisi burkhring ge bari kyoge ulo hoi thanai salja jotono komor thanai jotono borok
아니 bagay na ni tim barok srapsa sungsara haimase busuk hincha kena ari borongno kena musum naslemu busuk borong chago tongbai amin bagay no no nang omono kaisa message rena musung sungsara srapsan bagay haimani kebe ba kena ari wala shulai inyang ka amsuno kaham amuto joto borok to sak somon yan baksa bujiya haipano mana norong nang kaisa je ani viewers rok bani ana hamjani nai tong nai norong no angamuno message kaham na musungta mane sin borok srap sasi amuno jese moment no phano enjoy khaidi kaham ga tong di khoksa khong ne yago rang lep sa tong mani am mai phano thing no tabung ni jogo to rang pusa kare hinge borok ni onek tong nani kosto do tabung ni jogo ga mo hai ni thanga tabung ga rang pusa kare hinge nasle mu joli mu obo hai family obo no je ja phano obo hai ngo but jesuk pon wala shuklai kok bang lai le boron le phainya ba head bana namuno je tongmani amabani bukha kaham ke bukha kosomoi tongnani mane tongbai dino rok joto no mo haike wan sugi je wala shuklai khaile boroni phainya head bana je manjak thai abuno kopalo je siro hamani ishodok amni bagai no mane keri phano ganang phano joto je tongmani ambani khushi ke tongmani ne nang message kaham bana sungo yesin borok srapsa asi hinkhe tabuk hingkhe nana songno gana ni thangu bo bazar hati rok khaire bai bai kai ko sagai kharma singja na di chini borok rongni busa butei kore hingkhe bobishot to ulo last moment no thangai nai busuk kosto man torokoro nai nai di aje nana thagu ang je norongo tabogo nana no phunukmani bongni family o hingkhe borok nana bai thagu simi no borok konoi no tonglai jao mane bongni kebo busarok krita borok khorong ni no agi chere mane agi ni simno borok busarok krei khata busarok angliya gamni bagai borok konoi no khorok ni no tonglai jao inge busuk burichuk mai khana di borok to bongni boyes 100 dong no ka khana tamni ge ani nana thago je ani mani buma ani babuni buma bu phasong borok se sai choto do kai to mai khang borok ni slai borok okra hange ba borok to tabong borok exact lai bong ni boys rok sai manjina head bana but angkai guess khai ka bong ni age rok 100 rong no ka khana nei da ge tabuk ngangai khana to goria bat borok tini ni simino awan khanya ni nei nei awan bangai khailai tonglayo ge bongor bernya thangmani naina thangmani angmo para thangjaga malanya thangmani ge ma bai awan bangai borok no khai kabon ne khai donglai mani hinkhe tabuk hingkhe tamsanai ma bo awan khai klang siwana nei jeng ma bai khai donglai mani am sanga awan ji bangai charna rongliya o lai borok batai tamo mane mu bo mu thungjak liya hingke ba lai kisa halangna nange ba norom khaiye hingke lai bo krak ngai dongkha lai ro bai hingke to khaina rongkhamo angbo hingke lai bai hingke chari siman liya kaisa khainai mani lomga tongkha but angolo kengi roko thangan hne mano te ha khuloi khaisiri hne nei ko khaipai ma khaipai kha inge no roro no khona busuk kosto ongbai chini borok amni bagai no busabute khaina nangbayo inge nana bo min umsuk yakong yagrok lagli ya borok bazar ko thangmane haino umsuk thanglai su khaima liya ta inge thago ngai to taibo ko ongkha mane tamsanai yakong himiman liya ge busuk kosto kai borok tonglai ja ge tabuk ge jeng ko awan dok khailai tonglayo ai kokrok sai tonglai manta ge norong no funugana gong ang ani cherai ni kokrok borok sai khna no nana song norok nai tungdi ani blog no pa sak jora ge busuk kosto no khona bla tabuk amni bagai no tin borok srap sa asi bupro sabota mungi thang ke bukuno saimiya amon bagai no kaham korong tongpro no khabok sa kha thanja kai kaham khai wala sulai kari khai tongoi thana nango nana yo kahin te sai khna ga dang mairang sa sanmani do sai khna de borok lang kata mai bona thangba yo numa so ngka ala kolang sanata mai sang hanu mai khul kata ya kamata mai merang sari ni ngang sabu ya ta dang na sample ni he kata sample phaja de tamo phaja de bisa kap dong phaja ta mai merang sari pun ala
엄마랑 색깔을 줬다. 에, 뭔 색감지야? 뭔 색감 기시 색깔을 빼고. 어? 너무 말라이켜봐. 뭔 정말 말라이켜. 이거 그렇게 해줬다 이거. 아우. 깬나로 크나크나면 깬 까히니에 아기 앙카 기자 먹을 거로 동다 아기 집이노 만에 이제 세 만이로 하는 가가가 아기 세를 풀어갔다 만에 제스 기자 사판 루토토보 그방 칸욕나 낭내 잤다 이암때 아, 말랑 차야 빠너. 아, 그 신사나 그 말랑 소금 말이. 예 아, 그 있어. 그 먹으면 콩라이 거. 사도랑 가샤. 아빠랑 가샤. hay thấy chứ mấy à mà không trong thường là vô có xong ta ta xong ta nó toàn người Hàng này ba một làm gì có giá cái ta một năm ba đi có qua sul tola ở qua sul tola một năm ba đi 앞으로 제래 프로 이거 양가 타고 살라카함 제보 부숙 살라카함 타고 하이 흰 차그리 기자 양가 브리식라롱나 양어세 푸노세 하이 네 가함나는 가함나다 모바일 깔나 그거 사대지 너너 앙 울루 나이 동나네 니니 아니 부사롱 너 울루 푸농나니 바그 꼭 사래요 자고 yang na hare sai khana gar ta kopi sa to na hare inga thago mo khai thago burang da khata agi na hala bo su sala ka ham ta kon ti sala ka ham ko bura bongkha bukhane pulpa tak la thai chu bu thai chu ka ai ngo khai nya ta lai ngo sa gi ơi to ro khol thai chu 어머 좀 제이 고자간 자 악마 안 먹어도 timnya pro thai chu kwang ma khatlang khang khate ke haja te ke haja ora u jaga ni botong na bole ko bo tinta ja ro jago kaisa ja ni ko ja kaisa ko 모자 가샤 모자 달 탐동 타주 모카이 구리야 마이 룸 뜰랑나니 khana awan khanya nene chui pe be khai ko thai chu grok yang hagire đẹp nó vẫn không iko norok ni ko mui engke tini nang para hai bahai ma to hasari nice very nice kok sar ta thai ju thai ne ang kya na no no khakai indro tong kisa intro ba dum khana andro tong kisa ko na ko na blog no za to mane kisa chess mane icha kari hata kya no intro ba dum khata lai si jago kubiyo ka extra hoche kya na sain khata ta bu pula khone ko ta man ta voice ne logo thai chu ro guria mai room khangrai tai mo ko dam rok obo ko guria mai room na nang thanu mu lai ru waru joton ready Goria ni khati Goria Mela nai phimbe ni Goria Mela iko abai na karo oboi nyogor RiRisa Mela nai